Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 10 mwainĩ wa 8 mwaka wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũmũnthĩ nĩĩthĩa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma maũvoo tũndũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a atatũ katĩ wa 11 ala makoniw'e mbanganĩ Katangi kũkoma sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4. Spika Kinengo kũkũlya ma MCA mamanthe maendeeo kũla maĩ mateũkĩa. Cynthia Waũsĩ kũkũlya andũ ma ngoo ya ũleu matetheesye ala avinyĩĩe maumĩle take. Na amũika kuma wodinĩ 4 Kathiani kũneenanĩsya ũndũ makundi moo matonya ũtetheka na silikalĩ ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya, amanyĩw'a atatũ katĩ wa 11 ma sukulu wa Yũmbĩsye Secondary ala masembiw'e sivitalĩnĩ mũnene wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti ĩtina wa kũũmĩĩa mbanganĩ ya lelũ na ngalĩ yoo ya sukulu kũkongana na ngalĩ ĩngĩ ya kĩmbene kĩsionĩ kya Katangi, kauntinĩ ya Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩmo maandĩkĩwa kũkoma sivitalĩnĩ ũsu nĩ kana ũkwata ũiiti mbeange. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na nurse ũla ũũngamĩte ũiiti sivitalĩnĩ ũsu, Redempta Samson, vala waweta kana ĩtina wa amanyĩw'a ala angĩ kũiitwa, asu atatũ nĩmo meũmĩĩte mũno na nĩmaĩlĩte kwĩkala ungu wa ũsyaĩĩsya wa matakĩtalĩ nĩ kana kũkwata ũiiti wa kĩwango kya ĩũlũ mũvaka masyoke ũima woo wa mwĩĩ. Amanyĩw'a aa makĩtĩkĩiwe nĩ mbanga ĩsu kavindanĩ kala mendete mũsyĩnĩ wa Eldoret masindanonĩ ma mbathi. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amanyĩw'a ma sukulu wa sekondalĩ wa Yũmbĩsye ũla wĩ Kitui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmakwatie maũmĩsye ĩtina wa kũkĩtĩkĩwa nĩ mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Katangi lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kavindanĩ kala mendete masindanonĩ ma mbathi kũya mũsyĩnĩ wa Eldoret. Ngalĩ ĩkonganie na ngalĩ ya kĩmbene na kũvingilita savalĩ kauta, vala amanyĩw'a 11 nĩmo makwatie maũmĩsye mai na masembwa sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti, vala ala angĩ makwatie maũmĩsye manini makwatie ũiiti wa mĩtũkĩ sivitalĩnĩ wa Masii. When I arrived in the morning, I heard there was an accident, and we have received 13 patients. Nine, they have already been taken to radiology department, and they are back in casualty. Three have been admitted in the ward, then the rest are being attended with the orthopedic department. But they are doing well. Kwĩanana na amwe ma asyai na ala amanyĩw'a moo makĩtĩkĩwe nĩ mbanga, nĩmaelesya kũkwata mathĩna ĩtina wa kũkosekana kwa syĩndũ imwe nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Kitui Level 4. Saa 11 nĩtwakwata ripoti kana ngalĩ ya Yũmbĩsye ĩla ĩkuĩte syana sya music yendete ngalĩko sya Eldoret nĩyakwata mbanga vandũ vetawa Katangi, na nĩtwasemba vu twaitwona nĩtweethĩa ngalĩ vau mũthemba o kakalĩ gaka katiti, mũthemba wa Kavitz, nĩkakongana na basi ĩsu, na basi ĩsu ya roll mala kauta. Ndeleva endee kwa avoid, yani endee o mwangutya. Tweela syana nĩsyasembwa general ila syĩnakwata maũmĩsyo. Maũndũ ma ũiiti, tĩnesa ũshughulikĩlwa bado, nũndũ no visa tuma ũkũnwa katika syĩndũ ila nona, ambapo uma ũkũnwa CT scan, of which twĩwaa twĩvĩe na twĩ na mbesa, lakini nĩtwa complain kũla kwĩ sukulu, na masya nĩmakũũngamĩa ũvoo ũsu wa CT scan. Ũũ nĩ ũmwe wa mũmanyĩw'a na ũla e ngalĩnĩ ĩsu na ũvonokie kũkwata maũmĩsyo ayĩelesya kĩla kĩmakĩtĩkie kavindanĩ kala mavikie kũya Katangi. Tulikuwa tumeenda music festivals Eldoret, alafu mi nilikuwa nimelala, kusema ule ukweli. Sa Mi nikasikia tu gari imetoa sauti yenye sielewi, alafu ikaroll. Sasa mi nilijishtukia tu nimeshatoka kwa bus, alafu then niko huku nje. Then kuna watu walikuwa wamefinyiliwa huko ndani, kuna wenye walirukia kwa dirisha. Hiyo tu ndo nilishuhudia. Nimekuja hospitali na nimeangaliwa. Mi nilikuwa na shida ya kifua. Sasa daktari amenipiga x-ray, alafu nimepatikana sina shida yoyote. So mi namshukuru tu Mungu kwa sababu ingekuwa si yeye, sijui hata ningekuwa wapi. Amanyĩw'a atatũ nĩmo makoma nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Level 4 ĩtina wa kwĩthĩa makwatie maũmĩsye mai na kwendeka kwĩkala ungu wa ũsyaĩĩsya wa matakĩtalĩ. Syana sitũ ila sikwendaa mathaũnĩ, ripoti itũ nĩ ya kana syaĩle kwĩthwa syĩ 36, though mainathi onthe, nũndũ ve na amwe maybe maseleilwe na nũndũ wa time, but actually yu timu ĩla twĩ na namba yoo momĩa maitũ ma vaa nĩ 11, na good enough is that they are in good condition. Vai vandũ vena thĩna. Mateleva namo mendeka kũtwaa ngalĩ syoo kwa ũĩ mũnene na ũkene kũsũvĩa mathayũ ma akua moo. Ĩĩ, ndeleva ĩla motwaa ngalĩ ila public, nĩtũmũkũlya always mwĩthĩe mwĩ cautious. And all the other sectors, especially so long as kĩla mũndũ onthe e katika lelũ, nĩtwĩthĩwe twĩ makini mũno vyũ, nĩ kenda wĩse kwĩtha nĩtwolanga these instances sya mbanga now and then. Amanyĩw'a ala angĩ makwatie maũmĩsye manini nĩmavutĩwe na kwĩnũka kwoo na kyalo kyoo kya kũthi mũsyĩnĩ wa Eldoret kyathelela kũya Katangi vala masyokethisye mũsyĩ na maũmĩsye. Kuma vaa Mũtongoi TV, twĩ maendeeo ũvosyo wa mĩtũkĩ. Ndilivota Vilingwa Mũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwathuthya amemba ma mbunge ĩsu maendee na ũmanthĩa andũ moo maendeeo kĩla kona mateũkĩa kĩndũ. Ũneeni wa Kinengo wũka ĩtina wa MCA wa ward ya Tharaka Mũthengi Ndagara kũweta ta ũkũtisw'a nĩ kyama kya Wiper nũndũ wa ũvika ũmbanonĩ ũla ũnatongoew'e nĩ President William Ruto, na vala ward yake ĩneatethekie na mũlati wa silingi milioni 4. Kinengo aneneie kyathĩnĩ kya ũtanĩa kĩthĩo kya Thangishu Cultural Festival kĩla kĩtwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Kathenja wodinĩ ya Tharaka. Kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kauta evo, MCA wa wodi ĩĩ Mũthengi Ndagara, mũnyanyae wa Mĩguanĩ Harrison Maluki, MCA wa Seikuru Kĩmanzi Mwange na wa Kyũlũnĩ Matthew Vuthi. Ben Musau ena maũvoo. Spika Kinengo aikathĩĩa kĩthito na ũkũmbaũ wa memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Tharaka Mũthengi Ndagara. Nĩwamenda ma MCA ala angĩ kwosa mũviano wake na kũmanthĩa ene nthĩ moo maendeeo ilionĩ syonthe sya ũtongoi. Kwoou aiweta vai mũtongoi waĩle kũthĩnw'a kana kũvũthĩĩw'a nũndũ wa kũmanthĩa andũ make maendeeo. Mheshimiwa Ndagara, wakati wowote ukipigania watu wako, usiogope mtu yeyote ama jambo lolote. Hawa watu wa Thangishu walikuchagua kwa jukumu tatu. Jukumu ya kwanza ni kuwakilisha, ya pili ni kuenda kutunga sheria bungeni, ya tatu ni kuangalia ufanyikazi wa serikali ya kaunti. Kila mahali unaenda, unakuwa unawakilisha watu wa Tharaka. Na ukienda kwa NGO, uende kwa county government, uende kwa KWS, uende kwa national government, kuwakilisha watu wako, usiogope jambo lolote. MCA wa Tharaka ewetwa ta ũnatĩsiw'e nĩ kyama kya Wiper ĩtina wa kũmbũka ta ũnaendie ũmbano wa kyama kya UDA ũla ũnatongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto, na vala wodi ĩno yake ĩnavikie na ũtetheka na mũlati wa milioni 4. Ile siku rais alikuwa hapa, najua ulimuitisha vitu mingi sana. Zingine akafanya hapo hapo, zingine zikachelewa. Na wewe ukaenda ile ng'ambo ingine uliposikia ako huko, na ukamfuata. MC Mose amesema ulimshika mashati na ukaleta milioni 4 hapa. Si huyu ni shujaa? Ndagara akifanya hivyo, anaanza kuambiwa anafanya makosa. Kweli hiyo ni makosa kweli? Kwenda kutafutia watu wake ni makosa? Ndagara, usiogope mtu yeyote, usiogope jambo lolote ukitafutia watu wako. Hao watu wako walikupigia kura ndio uende ukawakilishe. Na wewe unafanya kazi mzuri. Ndongoi ila siatĩanĩe na Kinengo nasyo nĩsyaweta iyĩsa ũvũthĩĩw'a kavindanĩ kala syũmanthĩa ene nthĩ maendeeo nĩkwĩtha syasakũĩwe kĩĩ. Kama MCAs ambao mlichagua na serikali ya Kitui County Government, tutaendelea kuwafanyia ile kazi mlitupatia. Kwoou nendaa ũmwĩa nũndũ nyie nĩ mzee, Mĩtũkĩ tũkaondoka katika ũtongoi. Anake aa me Mũthengi wa Ndagara na Spika Kinengo, nĩmo tũkũka kũnenge ũtongoi nĩ kana wĩthĩe nĩmatiwa maendee na mbee. Waitũ wa Ntholoko. Kaya wetu. Tũkũthiĩ. Iho. Ataĩ wa Ntholoko. Ndongoi ithi syaneena kavindanĩ kala syĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo na kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa Kanyanja Primary ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka. Tunataka hii area yetu hapa Kanyengia, manake jamii yangu ni ndogo kucompare na jamii zote za Ukambani. Tukiendelea kuinteract namna hii, hii Kitharaka itaisha. Tuanze kuongea Kikamba. Na kwa hivyo, manake hiyo inahitajika pia promotion, a government is supposed to promote cultural heritage za wale watu ambao ni wadogo. Kwa hivyo, katika hiyo sheria vile vile itakuwa hapo. Hapa Kanyengia ndio tunataka kuwa tunakutana all the time. Na nataka kuhakikisha kwamba tumejenga cultural center hapa. Tununue kiwanja. Na MCA wenzangu mtanisaidia. Tuweke hiyo katika katiba, katika ile budget next financial year. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Cynthia Waũsĩ Kĩoko kuma Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mũmanyĩw'a waemetwe nĩ kũthi kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ, ĩndĩ atetheew'a nĩ ũmwe wa ngoo ya ũlau nĩwakũlya ala mena ũtonyi makatetheeasya ala mate naw'o kũkwata kĩsomo. Waũsĩ ĩtina wa ũkwata ũtethyo aendie kĩmanyĩsyonĩ kya Karatina University na aendee ũkwata ũtũĩka ũla ũmũtetheesya kũkwata wĩa kwĩtethya, kũtethya mũsyĩ wake na kũvĩndũa ũtũi wake. Tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo kĩsionĩ kĩĩ Kennedy Mũlinge ũkũtũelesya, Waũsĩ ona kũtw'ĩka ndanamba ũmina masomo, nũtonya ũthũkũma mawĩa kĩvathũkany'o kwa oyu na kwĩtetheesya maũndũnĩ kĩvathũkany'o na kũtethya mũsyĩ wake. Kennedy nũkũtũelesya mbeange. Nĩ visa ũla ũtũthokisye kambunĩnĩ ũla wĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Nairobi, na vala Cynthia Waũsĩ wĩthĩĩtwe aithũkũma kwa myei ĩna kũvikĩa oyu. Ĩtina wa kũmina mwaka wake wa mbee kĩmanyĩsyonĩ kya Karatina University mwei wa kana mwakanĩ ũũ vala wĩthĩĩtwe aisomea kosi ya walimũ. Ngewa ya Waũsĩ yavikie wandanĩ kwĩsĩla kameme kaa ka Mũtongoi TV mweinĩ wa 10 mwaka mũvĩtu ĩtina wake kũmina kĩlasi kya Form 4 na kũkosa fees wa kwĩyũnga na university. Vala mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua walikile katĩ na athana kũũngamĩa kĩsomo kyake kyonthe kya university, kĩla kyaĩ kĩnatiwa ĩtina na mwei ũmwe wa thoola ũnengete Waũsĩ kĩthito kya kwĩka nesa nzĩkaĩonĩ sya kumya mũsyĩ woo kuma mũtondonĩ wa ũkya. Ethĩĩtwe mbĩvĩa fees for the whole academic year. Actually, ndikwenda ũkengana, but ndyaakoma nzaa sua ona ũmwe. Masomo pia yamekuwa mazuri. I've been working hard. I promised never to fail him, and I'll still keep on fulfilling that promise. Yeah, nĩkĩte bidii, ndikamũfail na ndikavalũkye andũ ma mũsyĩ. Mwaka ũmwe ĩtina wa ngewa yake ya kũtũla ngoo, ndoto ya Waũsĩ ya kũvĩndũa mũsyĩ woo na ũngĩ kũtetheesya amanyĩw'a ala maemiwe nĩ kĩsomo kumana na ũkya yoneka yambĩĩsye kumya kyeni kwa vaasa. Ĩtina wake kwĩthwa katĩ wa amanyĩw'a mainyiva 20 ma universities ala matetheeiw'e nĩ mũsomi ũũ, Doctor Maurice Wambua, kũkwata mawĩa makambuninĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Nairobi. Vala Waũsĩ yu nĩ mũthũkũmi wa kũthokya aeni kambuninĩ ũũ kũvikĩa oyu, ĩtũelesya nĩwĩthĩĩtwe ayĩũngamĩa ĩmwe wa ngalama sya mũsyĩ woo kĩvo kĩsomo kya ainawa make ala me primary na secondary. Na ũngĩ eweta yu nũtoetye kũũngamĩa ngalama sya maũndũ make ma kĩmbene mwakanĩ wa kelĩ wa kĩsomo kya university. I'm working as a receptionist. Yes. So, life pia kwa job imekuwa nzuri. Nĩthĩĩtwe ndithũkũma for 4 months now, na nĩnĩĩvawa. Yeah, I do get paid, na mbesa isu nĩsyĩndetheeasya, like, ndisyoka sukulu, nditha ndi-need kwĩtya pocket money, sitasumbua wazazi nyumbani, ndimetya pocket money. And then, wĩa ũno nũndetheetye, nũndũ yu ketha ti wĩa ũno nĩthĩa nĩ mũsyĩ nĩilye mana idle, ndithiũũka kuku. Ona juniors ala me mũsyĩ, nĩngũma support, nĩngũtetheanĩsya na asyai makwa vala necessary, tũka support ala mekwenda ũtethyo. Nthĩnĩ wa myaka 5 yũkĩte, Waũsĩ ayonany'a mũĩkĩĩo ndoto ĩĩ yake nĩ kwongelanga kyeni kũmũlĩkĩla andũ aingangĩ. Nĩnĩkwatĩte experience, ngakwata public speaking skills. Like, ona ti lasima namina fourth year ngathi kwĩka kũthũkũma course ĩla nĩsomete. Yeah, like from right now experience ĩla nĩ nayo no nĩke wĩa ũngĩ, ti lasima ngathi kwĩka teaching. Wĩto wake ũitela kwĩtha no ũmwe wa andũ ma ngoo sya ũlau, na mũno atongoi ala manengetwe ũtonyi nĩ mwene nthĩ kũmea ndoto ta ii nĩ kana kũendeea kũkitana na yĩimũ ya ũkya, nzaa, na ũtumanu. Wamina sukulu na wĩ mũvĩtu, ndũkekale, ndũkavindĩĩsye na ndũkakĩe. Just speak up. Kwĩ andũ me kũũ nza me willing kũũtetheesya. Speak up, sema shida yako, and I'm sure kuna watu watakuwa wako ready kukusaidia. Then I am also requesting the leaders, Makueni County leaders, they should take these cases with a lot of seriousness. Aithie, nĩtwongeleela literacy levels kwĩa mĩsyĩ, nĩkwĩtha kũndũ kũ kwitũ ũndũ kũmĩte, kĩsomo nokyo kĩtonya ũtũtetheesya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Amũika kuma wodinĩ inya sya sub-county ya Kathiani kauntinĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya ũndũ matonya ũtetheka kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kũkwata mbau ikundinĩ kĩvathũkany'o o ũndũ ũmwe na ũkwata myanya ya mawĩa katĩ wa mavata angĩ. Maineenea sokonĩ wa Kathiani, amũika aa nĩmathana kũleana na mũvango ũla wĩvo wa kũvalany'a ũmbano wa ngavana wa kaunti ĩsu ũla ũvanĩĩwe ũtwaĩwa wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kyũkĩte. Maiweta mayĩsa ĩtĩkĩla kũtũmĩwa naĩ kũlua nduuthĩ syathĩnĩ na kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Philip Mutua, ũla nĩ MCA wa Mĩtambonĩ, ũndũ ũmwe na mwene kĩvĩla wa Kathiani Consultative Forum, Paul Mwania, mewete kana kĩkalo kya ũmũnthĩ kyaete vamwe amũika kuma wodi syonthe sya Kathiani, vala maandĩka mavata ala me namo na mawendi ala meenda silikalĩ ya kaunti ĩmatetheesye nĩ kenda kũĩkĩĩthya mĩkalĩle yoo nĩyaĩla. O ĩngĩ, ndamakũlya maendee na ũkwatene vamwe na kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũneena na silikalĩ mate kũsesengwa na ateti, kwananga mbũmbano, o ũndũ ũmwe na kũkĩlya nduuthĩ mavindanĩ ala kwatwaĩwe mbũmbano sya kũete maendeeo. Na also nĩmũtũngĩa mũvea nũndũ kwĩna initiative ya kwosa wana youth matrainiwe, mavundĩw'e kĩndũ, na nĩyo kũnenga andũ ndoana, nũndũ yu ona tũkasya ĩtũũmanenga ona mbesa ũmũnthĩ twamanenga meya ithele, lakini ila syana ii sitũ siũtwawa training, wĩthĩa mawĩa amwe locally they can do, and not even locally. Yu nĩtwona ona andũ maitwawa nza kwĩka plumbering, kwĩka syĩndũ nini ta mavundi omo, even carpentry. Kwoou ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya empower wana youth, na kĩndũ kĩĩ kĩkaendeea na polytechnic sitũ kana vocational training ika empower na iyĩtha material, wĩthĩa twĩ na andũ matonya ũtw'ĩka andũ me kĩtumi mũthenyanĩ wa ũnĩ. Monday, wethĩa syĩndũ ila syonthe syĩ presentiwa ngavana ika presentiwa syĩndũ ila mũika mavikĩĩie na kũeleana. Nũndũ ona yu ndineena o yu nĩtwameka katika ward syoo. Na katika ward syoo, kĩla ward nũndũ yĩna different requirement kana ĩna unique problems kana unique issues, twendaa mathi vau nĩ kana maandĩkĩthye kĩla ward meenda kwĩkwa ata mo ta ana mũika. Nĩ kana tũivika vaaya Monday, tũikethe na ĩvinda yĩasa mũno ya ngavana ati no, amina ũtũtembelea, wĩthĩe no ũkĩta kũelesya kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, asomewe kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kana arespond kwa ĩvinda ĩnini. Kwoou yĩ initiative yitũ. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ na amũika ala mevikĩte syĩkalonĩ ithi, ala maelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũlikĩlwa nĩ ateti na kũsesengwa na ilovia nĩ kenda kwananga mbũmbano ila ivanĩĩwe kũka ũmatethya. Maendeea kũelesya kana nĩmeũvikya mavata moo kwĩ silikalĩ me na wĩkwatyo kana kĩĩo kyoo nĩkĩkwĩthukĩĩw'a. Kwoou tũyĩsa ĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ nĩ mũndũ kwa mũndũ w'onthe wĩyũmbanĩtye. Kwoou twĩkany'a onthe ala me mĩsyĩ, ala me kĩthekanĩ, mavangĩte ũkananga ũmbano mũthenya wa kwambĩlĩĩlya, kana tĩkakomana namo mbamba tũmbamba. Mew'a mayenda grievances syoo na mavu moo matongosye ala menda ũtũmĩa mũika witũ naĩ, nĩ kana teekĩa mũkutano na ngavana wa masaa elĩ, tĩikethukĩĩsw'e na tĩtũae tĩandamanĩte, mo mavũnie na syana syoo ivũnie. Syenda ũma woni. We want to warn these individuals. Yes. Tĩmee kana mbesa isu me nasyo, asu me ũvandi nũndũ me na nzaa na mathĩna, mamanenge matũmĩe ũndũnĩ ũngĩ, nũndũ meekenga moka kwananga ũmbano witũ na ngavana mũthenyanĩ wa Monday vaa Kathianĩ. Hao tutaanguka nao. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwondu Wavinya Ndeti ũendee na ũtwaĩĩsya syĩkalo sya kwosa mawoni kuma kwĩ amũika ĩũlũ wa ũseũvya mĩtalatala nzeo ya ũmatetheesya kĩwĩa na kũete maendeeo ila iminĩte ũtwaĩĩw'a wodi syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kwoou kĩla kĩvo, ngavana ũka wĩ ready kũtũete ndeto syaku nzeo, naitũ tũũnenge ndeto sitũ nzeo, nĩ kana ũtwĩthukĩĩsye, nĩ kana tũkwate results. Mayuthi me streetinĩ, mayuthi maina mawĩa, na nĩtwĩsĩ myanya ya kaunti nĩ mĩnini, lakini tĩendaa twĩoany'e naku twone ĩ, ve project ithengeea mũika ũkethĩa background, ikundi o sya mũika 10 nĩmakwatana, makwata funding, na metethya kĩ-economy. Na kĩla kĩngĩ naku isyoka ũtũtavye ĩ, eka mbesa isu sya akaunti, nũndũ ĩtĩsĩ sieteelwe nĩ budget mbingĩ, syĩndũ isu syonthe ĩte understand. Tĩ Lanet nĩmwatũsomethisye, mwatũne kĩsomo kya mana. Kwoou tyendaa tĩmanye, we ta governor, na committee yaku na andũ maku ala maũsurroundĩte, mwĩna network ingĩ syĩva itonya ete maũseo paa Kathiani sub county, ona maybe ona ward ila ingĩ ivikĩe maũseo asu, nĩ kana namo mayuthi methe me wĩanĩ. Kĩndũ kĩĩ kĩtwa ai story ya kwĩtha mayuthi me jobless, no kĩndũ kĩtonya ũsolviwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mĩtambonĩ, Kathiani, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na livoti ĩsu yake Daniel Mwongela, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalivũ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kenda tũsonge na mbee. Mbaĩ ya Mũkamba wodinĩ ya Airport Changamwe, kauntinĩ ya Mombasa, nĩyatwaĩĩsye ũsakũani wa ũtongoi mweũ kĩsionĩ kĩu, na ũla ũvanĩĩte kũete ngwatanĩo o vamwe na kũkĩlana, kana kũkĩlany'a kĩũteti kĩsionĩ kĩu. Ndongoi ila syasakũwa nĩsyathanaa kũthũkũma syĩ mũamba kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ĩĩ nĩyaeka ũtiwa ĩtina kĩũteti. Kavindanĩ kau, patron wa mbaĩ ya Mũkamba kaundinĩ ĩsu ya Kĩsoanĩ, Isaac Mũtukũ, nĩwathingĩlĩĩlaa kana Akamba onthe kaundinĩ ĩsu ya Mombasa kũkwatĩanĩa nĩ kana mavikĩĩe kũkĩlany'a. Angelina Musee ena maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Airport Ward kavindanĩ kala masakũa atongoi ma kũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba kĩsionĩ kĩu, Isaac Mũtukũ Malilana, ũla nĩ patron wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba kauntinĩ sya Kĩsoanĩ, nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo nĩ kana kũkĩlya mbaĩ ĩĩ, na ĩla kwa kĩlungu kĩasa ĩthĩĩtwe ĩitiwa ĩtina na kũvũthw'a. Yani, kĩla kĩtũsangĩthya kwĩtha vaa Changamwe, ti katika statistics to almost 60,000. Na mũndũ avĩtaa vaa alĩkaa na ithe less than 30,000. Kĩla kĩũmaanisya mbaĩ ĩyo yoke ĩkaũngama nĩ ũvĩtya mũndũ. Ĩndĩ tũthĩnĩaa vaa, yaani kabila, andũ ala anini matawalile ala, na matwĩkalĩle mũno na me ngũlũ. Nũndũ teyonew'a maasya ũmbano ũsu ũyĩthĩwa, aĩ ũyĩthĩwa, ano mũndũ ũmwe. Yaani tavũthiwe nginya kĩtandanĩ kwitũ, nginya bedroom. Ĩndĩ ũmũnthĩ, mbaitũ yokĩla. Teasya atĩ mbee nĩ mbee, vaikũsyoka na ĩtina, nginya asu mekwĩw'a me kwoo, mekale nthĩ fenzinĩ, mambe ũtũsyaĩĩsya ũndũ tũmasyaĩĩsya. Na statistics yasya kana katika voters registration twĩ number one. Mijikenda si tribes kenda itũsindaa nĩ kwĩtha me kenda, lakini per tribe nithyĩ tũnenganaa, tũshare the biggest economy ya vaa Mombasa. Therefore, nĩtũ deserve, na ti by request, nĩtũ deserve kwĩthwa na ivĩla any catchment ya Kamba area. Ivĩla syonthe twaĩlĩte kũsyosa. Waweta kana nĩmakũendeea na kũseũvya komitii nthĩnĩ wa wodi syonthe vaa Mombasa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ĩĩ nĩyaũkĩla kĩ-maendeeo na maũndũnĩ ma kĩ-ũteti. Twauma vaa tũendete Likoni, tũthi Mvita, tũthi Kisauni, tũthi Jomvu, syonthe within the six sub-counties. Tũiseũvya committees sya kĩla sub-county. Na twauma vu tũsyoke tũseũvye ĩmwe ya county. This will be a movement. A movement ĩla, yaani, ĩno yĩtawa ũtuti wa kyũma. Yaani, aka maseũvĩte ũtuti wa kyũma. Wĩtwanga syĩndũ isu syonthe tũvũthĩtw'e, nĩmũtavya atĩ kĩvũthya kĩla kĩnatwĩe ũmũnthĩ kĩivo. Francis Mũtukũ Kĩminza nĩwe wasakũwa ta mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa Airport Ward, vala waweta kana nũkũvikĩa kũkwatany'a Mũkamba w'onthe nthĩnĩ wa ward ĩĩ. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩnasakũwa ta chairman, nĩnasakũwa chairman wa Airport Ward. nĩ kana nĩthwe ngyũmbany'a mbaĩ ya Mũkamba katika ward ĩno, tĩthwe twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ ngwatano, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa nĩtĩtonya kwĩthwa twĩ na kũthi vandũ vamwe, nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yeke kwĩkala ĩte ndongoi. Kwoou mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mwanya ũũ nĩnanengwa, na nĩngũtũngĩanĩa mbaĩ ya Mũkamba vaa Airport Ward, na nĩngũmyony'a twĩ vamwe na atongoi ala angĩ masakũwa. Nĩtũkwatĩanĩa kwony'a mbaĩ ya Mũkamba ũla ũndũ tĩtonya kũthi. Kwoou mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩngũtũnga mũvea kwondũ wa kĩu. Na Ngai nũkũtũnenga vinya nũndũ nĩtũmwiĩte mbee nũndũ wa ũndũ. Nĩtũmwiĩte mbee atũtethye ta Akamba, twĩthĩwe na ngwatano. Nũndũ tũtindaa tũtangasi twa Akamba twĩ ngwatano. Ti vaa Mombasa voka, ona Ũkambanĩ twĩw'aa twĩ ngwatano, lakini raundi ĩĩ nĩtũũkwatana. Twĩkwatana mpaka ala me kũya mũsyĩ. Twĩkwatana mbaĩ ya Akamba ithyonthe vala twavika, vala tũtwĩe, na Ngai nũkũtwĩka nesa. Kavindanĩ kau, Dennis Master Kĩmatũ, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Mũkamba sub-county-nĩ ya Changamwe, nĩwakũlya ndongoi ila syasakũwa nthĩnĩ wa ward ĩĩ ya Airport mavikĩe kũthũkũma me mwamba nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩe kũũngama na kũneena na wasya ũmwe. Kwoou nĩngũvoya andũ onthe ala masakũwa, kwanza nĩmũtũngĩe mũvea kwa kwĩthumĩlya kenda mũũngamĩe mbaĩ yenyu. Na ndimũvoya vamwe na kamati yakwa ya constituency, tũthũkũme twĩ vamwe na twĩmbwe twĩ kĩndũ kĩmwe. Kwa onthe ala mooka vava kũnyuva atongoi moo, atongoi asu nĩngũvoya kwa ndaĩa makwatwe kw'oko, matetheesw'e kenda mbaĩ yitũ yĩũngame na yĩmbwe yĩ kĩndũ kĩmwe. Na tũnethĩe tũkwatanie mbaĩ yitũ ya Mũkamba vaa Changamwe na katika constituency ila ingĩ, nĩ kenda wĩthĩe ethĩwa nĩ Mũkamba wĩna vata, ithyonthe nĩtwatethany'a. Either wĩthĩe nĩ masomo, wĩthĩe nĩ mũndũ wĩna thĩna, mbaĩ yitũ ya Mũkamba vano, kĩla mũndũ nĩwatethw'a. Na katika andũ ala me katika county na national government, kĩla kĩtĩku ta Mũkamba, nĩtũikwosa twetee mbaĩ yitũ ya Mũkamba vano. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kĩeleelonĩ kya kwaĩlya maũndũ ma ũkwati kwĩ makundi ma mwaitũ kaundinĩ ya Masakũ, silikalĩ ya kaunti ĩno, ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti, nĩyĩendee kwĩkĩa mawalany'o ma ũkwata mbau a mwaitũ ta maũndũnĩ ma nĩma na ũĩthya wa indo, katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Kwĩanana na Mũwandu Wavinya Ndeti, nĩ kana nthĩnĩ wa ilungu yake yĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ kuma mwakanĩ wa 2022 mwei wa 8, nũvikĩĩie matambya kauta ma kwaĩlya mũvango wa makundi, ta kwaĩlya masilanga mbee wa 90 ma kĩw'ũ, kũnenga amwaitũ mbũi, tũswii na syĩndũ ingĩ sya nĩma, na mbee wa tamu wake kũthela, ve wĩkwatyo wa kũvikĩĩa makundi onthe. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nĩwakunĩkĩla amwe ma mawalany'o ala mekĩtwe kwĩ makundi ma amwaitũ kũvikĩĩa vau. Nĩ ũmbano ũla watwaĩĩw'a nĩ Paul Mwania, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Kathiani Consultative Forum, vamwe na ma MCA ma Kathiani. Nthĩnĩ wa ilungu ya myaka ĩlĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, Mwandu Wavinya Ndeti, kĩla ũwetete ta ũkũnenge ũito mbeange nĩ maũndũ makonetye makundi ma mwaitũ, na mũno mũno maũndũnĩ ma nĩma na ũĩthya wa indo, kĩndũ kĩla wosete matambya ma kũmakwata mbau na kũmanenge tũswii, o vamwe na mbũi, no kana meyũkĩlye maũndũnĩ moo ma kĩũkwati. Twasisya ngalĩ ya ivetinĩ na ikundinĩ nthĩnĩ ya kaunti ya Machakos, nĩtũtatĩte ũndũ vatonyeka kũempower ikundi sitũ. Ve ikundi mbingĩ mũno tũinengete mbũi sya kũĩthya, angĩ tũkainenga mbeũ ya ũvanda na fertilizer, angĩ tũkamanenga ona ndawa sya ũvuvĩĩa mĩmea yoo, ala angĩ tũkamanenga tũswii, na tũswii tũla tũkeie ũmanenga, tienda ũnengane tũswii twa mwei ũmwe, mĩthenya ĩlĩ kana ĩtatũ, nũndũ twamanenga tũnethĩie ũndũ manengawa nĩ tũkĩtaa ũkw'a. Yu ĩla nĩnookie ta ngavana, nĩnaisye tũswii twĩthye twamina mwei ũmwe, nĩw'o twaĩle ũnengane. Nũndũ ĩtũtonyiwe nini, immunization, singano ila syaĩle ũtonywa, twathi yu no mũndũ ũla, no andũ kũendeea kũsiĩthya, na ũyĩthĩa mbingĩ iiũkw'a. Groups mbingĩ imwe nĩnengete incubators. Nĩkĩ? Ngũkũ ithi syamina kwĩana, syambĩsya kũlekya, syamina kũlekya matumbĩ. Matumbĩ asu nĩmekwosa mekĩe kwa incubator, namo mambĩsye kwĩmbwa mena tũswii. Nzĩa ĩnambĩĩe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mwala kũya Mbiũnĩ na ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Masinga isionĩ sya Kĩvaa. Amwe ma amemba ma makundi ala malunĩkie maweta ta ũndũ mũseo kwoo, na ĩngĩ ona kwĩthĩwa manengetwe nzĩa sya kwaĩlya kana kũsũvĩa malĩ ĩla manengetwe syĩvo mbũi na tũswii. Kikundi kinaitwa Jerusalem. ambapo kiko Kathama, karibu na Kathama soko. Kwa hivyo tunafurahia hii kazi yake, gavana wetu ambaye ametuonea. Tunamwombea maisha marefu, ni kwa ajili ya hii kazi ambayo ameona tutende. Tunashukuru sana kwa mheshimiwa kwa kutuletea hizi mbuzi za grade. Tuna furaha sana. Hizi mbuzi tutaenda kuzilinda vizuri, tutaenda kuziangalia, ndio tutajua zitatupea manufaa mengi, kama itatuletea maziwa, na zitazaana, na kikundi yetu itapata kuinuka. Ithyĩ ko twĩ na ũtanu nũndũ wa kwona ĩ, tumiwe nĩ ngavana inyia witũ. Vau ũtumisye nũndũ nĩtũkwona kana yu vau ta ũtũvikisye, kana yu nĩtaumĩla. Kĩkundi kĩĩ tĩnakũlasya tĩkaumĩlw'a nũũ, na tĩnoona inyia witũ ngavana Wavinya, na anaoka anatũnenga syĩndũ sya ũtumya thĩnanĩ. O ĩngĩ kwĩthĩwa andũ aingĩ isionĩ sya ndũanĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ mekwatasya maũndũ ma nĩma kwĩyaĩlya kĩũkwati, eweta kana nĩmavikie kũseũvya masilanga mbee wa 97, na ve o nzĩa ingĩ syeteeletwe sya kũendeea na kwaĩlya masilanga aya no kana kĩla mwene nthĩ akwate kĩw'ũ, na mũno mũno kũkĩtũmĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma nĩma. Kwoou ve syĩndũ mbingĩ twĩkĩte sya kũempower aka. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩw'ũ. Masilanga mbee wa 97. Kuma nĩtw'ĩke gavana mbaka yuyu, twĩ na masilanga maingĩ mũno twĩnzĩte. Aka nĩmanathĩnaa mũno nĩ kĩw'ũ. Yu o na ĩngĩ ala me vakuvĩ na masilanga, kwosa kĩw'ũ vau nĩ laisi. Na taisye masilanga ala manene nĩtũũseũvya treatment plant, nĩsyo tũũsisya kĩu mwaka ũyũ, tũkusye kĩw'ũ tũthengeesye vakuvĩ na andũ. Na kĩw'ũ kĩkĩ, aka aingĩ twasisya ũvoo wa climate change, o na nĩtũnamanengie mbeũ ya mĩtĩ. Nĩmambĩĩsye mbeũ ya mĩtĩ, ya sukuma, ya spinach, ya kyaũ, nĩtũnenganĩte mbeũ isu syonthe nĩ kenda mavande. Mavanda, mũndũ ũla e vakuvĩ na silanga ndeũthi avande, na yambĩĩsya ũng'ithya, na lĩu kĩsionĩ kĩu lĩu ndwaingĩva. Ve kũla kũngĩ tĩkĩte, na tĩenda kwongeleela ngome, nĩ kenda nĩwĩsĩ weekĩa ngome yu na andũ aingĩ aa me ngalĩ ĩno ya ngome, ngalĩ syelĩ, andũ nĩmeambĩĩsya kũĩma. Ya, na ve kwingĩ nĩseũvĩtye ngome mbee wa 36, na nĩngwenda nĩendeea na kwongela ngome, nũndũ naisye Masakũ ava syĩndũ itatũ yu ngwenda ũsisya. Kĩw'ũ, sivitalĩ, na infrastructure, na malelũ, na syĩndũ isu ingĩ syonthe. Syĩndũ isu twaseũvya, na ĩndĩ empowerment. Empowerment ya andũ maitũ nĩ kĩndũ kya maana mũno, kũla kũma empower. Twaseũvya syĩndũ isu syonthe, Masakũ itũ nĩkwenda kũendeea, na nĩtĩkĩte ũu within the last 2 years. Ĩtambya yĩĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ elesya kana yĩtwaĩwe kw'onthe kũla kwĩ isio ite kĩw'ũ, o na ĩngĩ kũtũmĩa nzĩa sya ũkwati wa kĩw'ũ sya matukũ aya kũkĩlya maũndũ ma nĩma kwĩ ene nthĩ. Iveti mũno nĩsyo ithĩnaa nĩ kĩw'ũ. Mbingĩ yu iũthĩnaa nĩ kĩw'ũ na nĩsyũvanda lĩu. Nĩnĩkĩte ngome. Ngome, aingĩ moo nĩmo maĩmaa. Yu nĩmatonya kũĩthya family syoo, nũndũ kũndũ kwingĩ mena kyaũ, mena kĩw'ũ. Na kũla kũte na kĩw'ũ, nĩtũkũendeea na kwĩka ata na kũinvest. Na masilanga aya nakwĩa nĩtũkwĩkĩa weirs, nĩtũkwĩkĩa treatment plant, nĩ kenda andũ manyusaa kĩw'ũ kĩtheu, ngalĩ ya kĩw'ũ. O ĩngĩ, ĩtambya ya kũmanthĩa mũika mawĩa, na mũno mũno makundi ma mũika, osete ĩtambya ya kũthambya kana kũthesya masoko kĩvathũkany'o. Ĩseso ĩla ĩkonetye ũtalo mũnene wa mũika mavulanĩte ma aka na anake. Nĩnambĩĩsye Ng'arisha Mtaa na Mama. Ng'arisha Mtaa ĩno na Mama nĩ youth mayandĩkĩthw'a kwa chief, ve ward administrator na kĩla mũndũ. Kĩmbwĩa youth 1000, na vau veoswa youth 200. Methũkũma na group sya syana itano. Aa 200 mamina syumwa ilĩ makevetanga, angĩ makoswa syumwa ilĩ. Ũu mamina, kĩmbwĩa ve angĩ mpya mokie, moswe. Nũmbelewa? Kĩmbwĩa vai angĩ masyoke o group ĩno ya kyaũ, ya mbee, nĩ kenda wĩthĩe youth sitũ yĩikwĩkala mana. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, President William Ruto easya kana ĩtambya yake ya ũseũvya silikalĩ ya ũmwe kana broad-based government, na yĩla yĩkonetye ateti kuma ũlei, yĩna kĩeleelo kya ũkwatany'a Akenya vamwe na kũneenanĩsya maũndũ ala mekumbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Ruto nĩwathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo ya ũmina mathiĩ ma nthĩ ya Kenya, kwaĩlangya nzĩa sya ũkolany'a wa koti vamwe na kũete maendeeo. Nake Hassan Joho, minista mweũ mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato, blue economy na maũndũ ma ũthwii wa ũkanga, nĩwonany'a kĩthito kyake kya ũkwata mbau ĩtambya ya President William Ruto ũtongoinĩ wake, vala wathana kũminũkĩlya mũvango wa makũyũ kĩeleelonĩ kya ũmanthĩa amũika mawĩa. Ĩtambya yĩu nĩyĩkwatiwe mbau nĩ maminista angĩ eũ mayathana kũthũkũma kwa vamwe na kũsongya nthĩ ya Kenya mbee. Nikalete wale wa kando huko ndani yake. Nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapa ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio sisi wote tupange vile tutalipa madeni ya Kenya. Tupange vile tutaokota ushuru ya Kenya. Tupange vile tutapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Mnakubali tuunde hii serikali, Wakenya wote waungane? Watu wa Kirinyaga, mnakubali tuunganishe kila mtu? Kila mtu akuje hapa, tulipe ushuru pamoja, tufanye maendeleo pamoja, tulipe madeni pamoja. Mimi kwanza nataka nianzie hapa. Nimemsikia gavana wenu akisema ati kuna mtu amemwambia atoke serikali. Kama mimi mwenyewe niko serikali, wewe utatoka namna gani wewe? Si mumeniona hapa? Niko katika serikali ya William Samoei. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais ametupatia amri. Mimi nimekuja hapa, nimeangalia mradi wa ufugaji wa samaki. Ameniambia baada ya miezi 2 anataka aje aone umekamilika. Mi nimeuliza Anne Waiguru, tafadhali tafutia mimi nyumba ndogo, bibi mdogo, nahamia hapa. Tumeelewana hiyo? Nahamia hapa, nihakikishe mradi wa samaki umefanya nini? Ndio vijana wapate nini? Ajira. Si namna hiyo? Mimi sitaki kusema mengi, nataka kumhakikishia Rais tutasimama, tutafanya kazi na wananchi watafanya nini? Watatuelewa. Tumekubaliana hapo? Tumeweka 1.5 billion shillings. Hawa wakulima wetu wa maziwa waanze kulipwa 50 shillings and above per liter of milk. Na kwa hiyo, hakuna ile ya society. Tunataka the net ya mkulima isiende chini ya 50 shillings, ndio maneno ikae mzuri kwa mfuko zetu. Kuna kazi ingine ya walimu wetu wa JSS ambao wamekuwa wakifunza katika internship. Tumewekea 18.7 billion shillings. Hawa walimu wetu, all the 46,000, wapewe kazi ya permanent and pensionable, wapate mshahara ya juu. Ya mwisho, hawa polisi wetu, Mheshimiwa President, hawa wanafanya kazi mzuri ya kianani. Na Maraga alisema polisi wetu wanaumizwa saa ingine. Na tumewaongeza kamshahara, walinde nchi yetu vizuri, lakini vijana wanasema wasiwakamate, especially hawa wa boda. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kuma Nguni Mwingi ya Katĩ nĩmatwaĩsya mĩatanĩo mbaka ovisinĩ wa MCA wa wodi ya Nguni, Jeremia Mutua, kũtwaa kĩĩo kyoo kya ũlĩna na ũtavi wa kĩthangathĩ isionĩ ii, mayasya kana mayĩtĩkĩla isio syoo kũtw'ĩka mang'alata kumana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ. Kavindanĩ kau nĩmongeleela na kwasya kana isio ii nĩsyĩkumbĩlĩtwe nĩ ũvungũlu wa mũuo kumana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ. Kuna hasara kubwa. Vijana wetu wale wadogo wadogo, kwa sababu ya kutafuta pesa na kutaka pesa, wakisikia lori inaguruma mtoni, wanakimbia, wanaenda kuchota changarawe. Juzi, I'm just wondering and it pains. Mtoto wa miaka 11 aliuawa pale Kibau kwa sababu akidai pesa yake ya changarawe ameweka kwa lori, na wakati anaitisha hiyo pesa, koleo kwa kichwa, tukamzika pale juzi. Ni kweli ama si kweli? Mbaya sana. I want to tell those who are behind changarawe ferrying, please refrain from doing so. No more sales. Jaribu kurudi nyuma. Kama sivyo, Unajua ulinunua ngari kwa faida yako, si faida yetu. Tafuta, tafuta, beba cabbage naye, ubebe vitu ingine naye, changarawe yangu ne, hapana. Na kama changarawe, munisikize mzuri. Na kama changarawe lazima ichotwe, Doctor Malombe na MCA wangu ne. Kila mita 500 iwekwe ile kitu inaitwa mung'eto na borehole hapo na silanga hapo. Na kama hiyo haiwezekani, murudi huko, murudi huko mbali, murudi huko mbali. Kwa majina ni Dorcas Tabitha, ni mmoja wa wamama wakaaji wa hapa Nguni na mazingira. Na asubuhi ya leo tumeunganika mahala hapa tukiwa na uchungu mwingi kuhusu uchotaji wa changarawe ya mto Enziu sehemu ya Nguni. Tumekataa kabisa kwa sababu hii changarawe, wakati mnakuja mnachukua changarawe, wamama tutabaki kuumia. Watoto wetu bado watazidi kuhangaika. Tuko na wakaza mwana ambao wako na watoto wadogo, watoto wachanga ambao hawawezi kuvumilia janga la ukosefu wa maji. Watoto bila maji, maji ni uhai, na watoto wakikosa maji wanaweza hata kuaga. Kwa hivyo kama mama, nimesimama katika nafasi nikaweza kutetea changarawe ya Nguni na nikasema haitaweza kuuzwa hata kidogo. Na tena niko na jambo na wale wenye tulichagua, wakubwa wetu, naomba mkaweza kutusikiza kwa makini. Tuliwachagua kwa kura zetu tukidhani ati mnaenda kututetea, kumbe mtaenda kutuuza, sababu huu uzao wa changarawe uko na wakubwa wenye tumechagua na kura yetu. Kabisa kabisa, hatutaweza kukubalisha, hata kama ni mtoto wangu na ako kwa hiyo kiti, naenda kumng'oa leo hii. Kwa hivyo tunatangaza hakuna uuzaji wa changarawe katika sehemu ya Nguni, mtoni wa Enziu. Na tena naomba tu wakubwa wangu mnisikiza vizuri, sababu wakati mnakuja kuuza changarawe, huku kwetu ni mashinani kabisa, ni msituni ndani ndani, na wamama hatuna nafasi ya kutembea na usiku. Yes. Tutaanza kubakwa na watoto wetu wenye tumezaa. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Nĩkwatĩkana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩna mũeni ũla tũkwĩtha twĩneenania ĩmwe kwa ĩmwe. Gavana, shukran sana kwa kutualika katika ofisi yako. Mũrĩ aseo, ndĩ mũseo. Tumefurahia kuja hapa na kuongea watu wa jamii ya kule Ukambani. Kaunti ya Murang'a ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikisemwa sana. La kwanza ni ile program inaitwa Kang'ata Care, ambayo ni mradi ambao unahusisha kaunti ya Murang'a na NHIF. Tukawalipa takriban milioni 300. Wazo la Smart City Program ilikuwa gani? Kulingana na wataalamu, wanasema ya kwamba miaka inayokuja zaidi na zaidi ya watu wataishi katika miji. Miji. Basi lazima tuanze kujitayarisha. La tatu ni mambo ya uji. Tuko na watoto takriban 42,000 wa ECD. Mbeleni ndio ilikuwa nalipa uji, saizi hawalipi, kaunti inawaletea every day. La nne, kuna ingine ya wakulima wa maembe. Sisi tukakuja tukaweka mkataba na private sector, wakatuambia watakuwa wanatunulia maembe ya Murang'a 16 bob. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo nyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũyĩthi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakuanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Avungwa 20 na ala meovetwe nĩ kumana na mavĩtyo manini yelanĩ ya Jela Baridi kaũndĩnĩ ya Mombasa nĩmathaw'a ĩtina wa kũĩvĩwa vainĩ nĩ ikundi ya Mombasa Women Empowerment. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ikundi ĩĩ, Amina Abdalla, nĩ kana nĩmekũendeea na ũthiũũka yelanĩ kĩvathũkany'o na sya ala mate na ũtonyi wa kũĩvĩa vainĩ ũla maumĩtw'e ĩtina wa kwovwa, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmamina mathĩna ma ũwau wa kĩlĩko nĩ kumana na mesilya maingĩ kwĩ mĩsyĩ yoo, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmamina wingĩ wa andũ nthĩnĩ wa yela kĩvathũkany'o. Angelina Muse nũkũtũelesya. Mwaitũ Amina Abdalla, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ ya Mombasa Women Empowerment, nũkũweta kana ĩseso yĩĩ mambĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheesya ala matetonya kwa kũmaĩvĩa vainĩ na kũmatũngwa kwĩ endwa moo. Na pia kikosi hicho hicho kimeanzisha wadhifa muhimu sana ya kuweza kusaidia vijana wetu ambao wameshikwa kwa kuvunja sheria ya makosa madogo madogo, ambayo ni makosa ambao wanaweza kwenda kujirekebisha na kuweza kuendelea na maisha. Kwa hivyo leo ndio tumeanzisha rasmi kuanza kutoa watoto wetu ambao wameweza kuchukuliwa sheria na kufungwa vifungo vidogo vidogo ambavyo wanafamily wana shida, na imeamua kikosi hichi kwamba kitaweza kuwatoa na kuweza kuwatatulia matatizo yao. Ĩngĩ nũkũelesya kana ĩtina wa kũmaumya, nĩmakũvikĩĩa kũmanenga ũtao, na ala makwatiwe mate na license sya ũthũkũmi woo mavikĩĩe kũmanzĩwa nĩ kana maendee na kũmatethya endwa moo. Kwa hivyo tumekuwa tukifanyia counseling familia nyingi majumbani kwa ajili waume zao wameweza kufungwa kwa makosa ambao ni madogo madogo na hawawezi kuafford kuwatoa waume zao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limetufikia kwa Mombasa Women Empowerment, na tukaona sasa kuna umuhimu wa kuweza kuwatoa watoto wetu polepole, wale wenye makosa ambayo labda alikuwa anatafuta riziki, Hatutoi mambo ambayo labda ni ya criminal, labda mtu amefanya starehe zake, na hata kama labda tuseme ni pombe, labda anashindwa kuacha ile pombe. Ikiwa kuna mtu kama huyo, pia tutaweka arrangement ya kuweza kumtoa na kumpeleka kwa rehabilitation yetu ili tuweze kumnasua katika jambo kama lile. Nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmina mesilya aingĩ na ala matonya kwĩkũmbĩla avungwa o vamwe na mĩsyĩ yoo, nĩ kana kũsiĩĩa ũwau wa kĩlĩko na ũla wothotheewa vanene nĩ mesilya. Kwa hivyo tumeonelea kwamba hii inaweza changia mahali pakubwa katika madhara ya maradhi ya akili, kwa sababu mtu kama huyu ambaye amefungwa na ana familia, tayari ile familia pale nyumbani inateseka, watoto sasa hawajui mahali pa kwenda kwa sababu baba amezuiwa, na labda baba ndo analeta kile kitu kidogo pale ndani ya nyumba. Kwa hivyo inachangia pia watoto kutokusoma vizuri na kuingilia mambo ambayo si mazuri, alafu kesho tukitembea barabarani tena tunakuta mtoto wa yule mtu ambaye sasa yuko barabarani, ambaye sasa hajijui, hajitambui. Kwa hivyo babake anapozuiwa mahali kama hapa, madhara sisi kama Mombasa Women Empowerment tumeyaona ni makubwa. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea kutibu watu maradhi ya akili, na kuna wengine tayari wanapata ile maradhi wakiwa sehemu kama hizi, ama familia zao wanapata ile stress kwa njia moja ama nyingine. Kavindanĩ kau, amwe ma avungwa ala mavikie kũlekywa ũmũnthĩ nĩmaelesya mavĩtyo moo, na ala matumie maikwatwa me vo ma kũkosa license, kwĩthĩwa mate na helmet, kana kũpark kivikivi isionĩ ila itaĩlĩte. Nakwatiwe matukũ 19 mwei wa 7, na naewa ndyĩ na driving license, na nastakiwa kwa makosa asu, na navika vandũnĩ vaa ngeresanĩ matukũ 19 mwei wa 7. Novetwe myei ĩlĩ kana faini wa 10,000. Ndyaĩ na ũweso wa kũĩva mbesa isu, na nĩw'o kĩtumi nookie vandũnĩ vano. Faini yangu ilikuwa 15,000, na familia, hata bibi amejifungua juzi, sikuweza kuavoid hiyo fine, na mama akajitokezea, amenisaidia pakubwa sana. Hata siwezi, sijui nitamshukuru vipi, sijui nitasema nini, lakini mama amenisaidia sana, na pamoja na wenzangu ametusaidia sana. Nilikuwa nimeserve kama wiki moja. Mama amenisaidia, nilishikwa tarehe 29 mwezi wa 7. Nĩmakathie vanene ĩtambya ya ikundi yĩĩ vala maelesye kana nĩ ũtanu mũnene kũsyokea endwa moo, vala aingĩ maelesye kana kuma makwatwa endwa moo kũvikĩa ũmũnthĩ mayĩsĩ vala methĩĩtwe. Familia yangu, hata sijui mtoto wangu sai hajui daddy ako wapi. Bibi yangu hata sikuweza kumwambia sababu naona ni kama unamwongezea stress. Unaelewa? Na mimi hata sai tu nitatokea tu ghafla kwa nyumba, watashangaa mzee alikuwa ametoka wapi. Sababu kuna vitu zingine pia ukizidi kuelezea familia kule, ni kama unazidi kuwapatia pressure. Mimi namshukuru mama, na aendelee na moyo huo, na ametuahidi atatutolea vibali. Unaona? Aendelee na moyo huo na azidi hapa ndani, si mahali pa kukaa hapa. Watu wengi wanateseka, na si tunajitafutia riziki yetu. Mi si mwizi, mi si mlevi. Sawa, ni ile tu riziki yangu ya kila siku nilikuwa najitafutia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩũnengelelya maũvoo ma kyeva. Mwanake ũkũũ wa myaka 23 nĩwendee kũĩa aki ĩtina wa ovisa ũmwe wa volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Kilimambogo kĩla kĩ Thika ya umĩlonĩ wa sua kaundinĩ ya Kiambu kũmũatha na kĩsasi kĩtimba na kũmũtia na maũũmĩsye. Samson Mũtũnga wa Mbua aneekĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma G4S kĩsionĩ kya Ndula ena anyanyae angĩ elĩ kũtwawa kĩsesenĩ kĩu kya volisi, vala manasiiwe mbee wa ovisa wa volisi ũla ũnaĩ wĩanĩ kwambĩĩa kũmavũa ũmwe kwa ũmwe aimatĩsya kũmaũmĩsya. Kwĩanana na Wambua, na ũla ũendee ũkwata maũmĩsye sivitalĩnĩ wa Thika Level 5, ĩtina wa kũua mũno, aisye kana ovisa ũsu ũkũmasungaa nĩenyw'ĩte nzovi mbee wa kwosa ĩvuti yake na kũmũatha. Ekonanw'a na mavĩtyo ma kũya mananasi. Wale wanachukua wauze. Jirani yangu alikuja kuniambia kitu kama saa 1 hivi. Akaniambia mtoto wangu amepigwa risasi na ako hapa polisi. Sasa mi niliweza kuenda hapa polisi. Nikampata alikuwa amelala hivi na nini? Na tumbo. Na risasi ilikuwa imeingilia hapa hivi, ikatokelezea pande ingine. Na huyo afisa alimpiga risasi, alikuwa amempiga bure, kwa sababu huyo mtoto hakuna kitu alikuwa amefanya. makosa kwa sababu anafanya kazi hapa kwa mchanga. Nilikuwa naomba Kindiki, umerudishwa kazi, ninakuomba uweze kunipigania haki, huyu mtoto wangu apate haki, kwa sababu mimi ni mjane na huyo mtoto ni yeye alikuwa ananisaidia. Na kulikuwa na mahabusu, washukiwa walikuwa wameletwa pale kwa post, walikuwa wanashukiwa kwamba walikuwa wameiba mananasi, na askari alifyatua risasi. Hiyo risasi ikaweza kupata mmoja ya mshukiwa ambaye alikuwa anaitwa Alikuwa anaitwa Samson Mutunga Wambua, na hiyo risasi ilimpata pale kwa makalio na ikatoka nje. So tuliweza kuchukua huyo aliyejeruhiwa, tukampeleka hospitali haraka sana. Tumepita ile njia pale, main ya pale katikati, tokea 34, tukielekea Ndula. Then hapo ndio tulipatana na askari wa G4S wawili. Wakatuuliza kaa tumeona pikipiki hiyo yenye imetoroka. Kaambia hakuna pikipiki si tumeona. Then ghafla ndio hiyo gari ilikuja sasa. Huyo G4S kushuka, akasema, "Hao ni wezi nini? Wapelekwe ndani. Tumepitia trespass, lazima mshikiwe trespass." Tukasema ni sawa, wakatuingiza ndani ya gari. So ndio walitupeleka hadi police station tukiwa watatu. After kukaa hapo police station, ndio askari mwingine alikuja hapo, but alikuwa mlevi. Akapiga huyo jamaa mmoja mwenye tulikuwa naye akaumia. Ikabidi aachiliwe juu alikuwa na nosebleed. Akaona itakuwa kesi, wakamwachilia. Sasa ndio huyo askari mwingine alikuwa anasaidiana naye akamwacha achange akuje shift. Kumwacha hapo akakuja huko ndani akatuchapa, akatuchapa kitu ilimbia anaweza umiza mtu. Sasa hapo ndio alikuwa kwa bunduki akafyatua. Ĩndĩ o nake Wambua twĩmwendea ũvosyo wa mĩtũkĩ. Tũisonga na mbee, ĩkundi ya Sote Hub yĩ mũamba na silikalĩ ya kaũndi ya Mombasa, ngwatanĩo ya kaũndi sya kĩsũanĩ kana jumuiya ya kaũndi za pwani, Slovak Aid, Aga Khan Foundation katĩ wa ene ianda angĩ kĩvathũkany'o nĩmavanĩĩte ũtwaĩĩsya ĩkomano ya maũndũ ma ũkanganĩ na maũndũ ma wonany'o ma ũtũĩka kwĩ amũika, ĩkomano yĩla yĩkatwaĩĩw'a kwambĩĩsya matukũ 2 nginya matukũ 4 ma mwai wa 10. David Ogiga, na ũla nĩ director wa ĩkundi yĩĩ ya Sote Hub, nũkũweta kana ĩkomano yĩĩ yĩvanĩĩte kwonany'a ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o na ala maũkonany'a na ũthwii wa ũkanganĩ. Aiweta kana nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya amũika kwĩyũkĩlya kĩũkwati, kĩũtandĩthya, o vamwe na myanya ya mawĩa kũkwatĩkana. Nĩ ũneeni ũla ũkwatiwe mbau nĩ mwene kĩvĩla wa Kenya Maritime Authority, Amisi Mwaguya, aikũlya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ. Bring in all the actors in the Blue Economy Summit. So whether it's the government, the private sector, the innovators, the financing, you know, to on a common table in which we can be able to discuss challenges and opportunities in the blue. And so this is the main objective. And for this year, for example, we are talking about three themes. We'll be discussing aspect on climate, as climate change, we are aware, is a big global issue now, and also for us here. We'll be talking about access to capital, as again we are aware, funding is a big challenge for SMEs and startups. And so how can they be able to attract investment? And then thirdly, we'll be talking about technology. Where is the technology, whether in terms of renewable energy that could be able to be deployed to enable success of businesses and create more jobs? Innovation is usually done by the youth mainly. They are the ones who are curious, they are the ones who invent, they are the ones who create. So this is our platform for them. We are asking them to register in large numbers. We'll be there to support their work, and we look forward to seeing what kind of new innovations into the industry that will emerge out of that summit. Sote Hub has been an integral part of the government being in touch with the youth, where the headspace of every innovative youngster is, and also giving them a platform through which to speak to us. I think it is very critical with the current times to give the attention needed to the youth, who some at times feel disenfranchised, unheard, and these kind of We are actually very glad to work with Sote Hub, and I know Sote Hub is looking forward to assisting the youth and in innovations, and we are together with them. Actually, Kenya Fishing Industries want to encourage fishermen to go into the deep sea, and I know the deep sea is gone by the youth, and therefore will create more opportunities for the youth to go to the deep sea and fish there and realize returns that are more viable in the fishing industry. In terms of banking, besides offering financial assistance and startup capital to the innovators, we also as a bank are very big on providing market linkages, coaching and mentorship as well, and financial literacy. So we'll be getting into a forum with the stakeholders and coming up with a proposition, curate one that speaks to the blue economy and the innovators in that space. Nĩ saa 2 syatilĩka ndatĩka 34, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Teresia Mwende nĩwe ũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya mweko, ĩndĩ syelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 ĩngĩ nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange.